sôn am y crwth i hun, felly. Ie. Felly, y fferin hirsgwar, a breichiau amdani fel yna, mae hwnna'n nodweddiadol o deulu'r lyra, y lair, felly. A mae o'n fflat, felly, hefyd, a mae'r bont yn gwbl wastad hefyd. So mae'r tannau gyd yn cael ei chwarae ar un pryd sydd yn wahanol i'r ffidil, felly, lle mae gennych chi bont gron ac gallu gwahaniaethu rhwngthyn nhw. So chwarae efo bwad draws y 600. Mae'n enwedd tannau hefyd. Dyma'r crastannau ar y top, a wedyn yr cyweir dannau, hwnnw sy'n bod y cywer, lle, a'r llordd dannau yn y gweilod, a bwrdwn i bob un. A wedyn, chwarae fel yna, a i fyny ac i lawr mewn ffordd. A mae'r dill wedi cael ei ddisgrifio yn yr 19fed ganrif pan oedd y crwth yn marw allan, ac oedd yna bobl fel Bardd y Brenin yn casglu'r peth yma. Mae yna luniau o bobl yn chwarae, mae yna cerddiadau, mae yna ddisgrifiadau, so dyn ni'n gweithio hefo lot, really. Ac mae yna hyd yn oed disgrifiadau o'r sŵn a rhestr lawon ac yn y blaen. Felly mae yna lawer ohono fo. So dyma chi pan own y Gwanwyn, hen a law o Morgannwg.